los hais txog ntawm Huab wb na yom. Los hais me ntsis txog ntawm Huab wb na. Huab kuj muab kuv hais ntau ntau lawm ces kuv kuj tsis xav los hais Huab thiab, tab sis zoo li nej pheej tsis nkag siab li ces kuv ho yuav muab coj los hais kom tag tag rau nej na. Qhov uas Huab hais tias kuv muab Huab nplov tas lawm no ces kuv tsis tau muab Huab nplov na. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias Huab wb ces kuv yeej tsis tau muab Huab nplov li. Kuv tsis tau muab Huab nplov yam Huab cov lus Huab hais ntawd na. Kuv muaj nyob hauv no na yom. Huab nplov kuv xwb os, kuv tsis tau nplov Huab os. Es kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws kom nej ho nkag siab txog ntawm kuv thiab, kuv tsis tau lam nplov Huab li na, Huab yog tus nplov kuv xwb. Kuv kuj xav tsis txog tias cas Huab ho muab kuv nplov lawm thiab no na. Ne, Huab muab kuv nplov li no xwb. Huab Vwj Vwj no ne yom, nws muab kuv nplov ces yog tias kuv nplov ces yeej pom qhov tias lwj nplov no yom, tab sis mas kuv twb tsis tau muab nws nplov qhov no, es nws muab kuv nplov ua ntej ces nws ho hais hauv YouTube tias kuv nim muab nws nplov no na. Ces kuv hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kom nej nkag siab hais tias kuv yeej tsis tau muab Huab nplov li na, tsuas yog muaj Huab thiaj li nplov kuv xwb. Nej saib zoo zoo nej thiaj paub tias nplov los tsis nplov, kuv yeej tiv toj tsis tau Huab. Huab muab kuv nplov xwb os, kuv tsis tau nplov Huab os. Ho tom es dab tsi ne, tom es Vauv Ev na yom, tom Vauv Ev ces Huab yog tus no, kuv yeej tsis nplov Huab na ne. Kuv yeej tsis tau nplov Huab, kuv yeej tseem sau ntawv rau Huab. Qhov kuv sau ntawv no no ces kuv yeej hais kiag hais tias kuv sau ntawv rau Huab es tias Huab es kuv tus nyab yog tus twg no na. Kuv tsuas sau ntawv li ntawd xwb, kuv twb tsis sau ntawv cem cem Huab leej twg thiab yom. Txawm hais tias Huab koj los hnov lawm los kuv thov zam txim rau koj thiab yom, uas kuv muab koj coj los tso li no vim hais tias kuv tsis tso koj los koj tso tso kuv lawm ces zoo li tib neeg cem cem kuv na yom, zoo li tib neeg cem cem kuv es kuv tsis pom qab nyob li lawm na. Kuv hais rau koj hais tias kuv yog ib tug neeg me me, kuv yog ib tug neeg me me ces xyov txawm yog koj saib tsis taus los yog koj xov txwm ua rau kuv. Kuv twb tsis tau cem koj, tsis tau sau ntawv cem koj li, koj yuav ho hais hauv YouTube hais cem kuv luaj li, thiab hais tias kuv dag noj dag haus, es koj thiaj tau lub npe nrog kuv dag noj dag haus no na yom. Ces kuv hais rau koj hais tias yog tias thaum ntawd koj txhob muab kuv thaij tso hauv koj tshooj YouTube ces tej zaum koj yuav tsis tau lub npe dag noj dag haus nrog kuv thiab os. Es koj twb muab kuv thaij YouTube rau hauv koj tshooj YouTube ces koj thiaj li tau lub npe dag noj dag haus lawm los ho zam txim pub rau kuv thiab na yom, lawm los koj ho zam txim pub rau kuv thiab na yom. Tiag tiag lawm ces thaum ntawd ces kuv yeej hais rau koj tias koj tshooj YouTube koj nyuam qhuav ua ces kuv yeej pab koj tas lub siab dawb paug xwb. Kuv kuj tsis xav hais tias koj yog ib tug niam laus uas muaj plooj siab es tawm kuv tawm ntawm koj mus lawm es koj yuav muab kuv hais no na. Koj hais li ntawd ces kuv hais rau koj tias kuv yeej tsis chim tsis tu siab, tab sis koj hais li ntawd ces zaum no ces kuv puas koob no na, kuv puas koob puas npe loj tshaj plaws na. Koj yog tus los rhuav kuv, koj yog tus los hais kuv na, es kuv thiab koj twb tsis tau muaj chaw choj chaw chim li, es koj cia li muab kuv nplov dub lus yam kuv tsis paub dab tsi li no na. Ces kuv xav paub tias zaum no es koj hais li ntawd es kuv tus nyab yog tus twg na. Kuv hais rau koj, peb loj loj lawm, nyias loj nyias lawm, ces peb ua qhov twg hais kom luag yog yog xwb. Koj hais tias kuv tus nyab no cas zaum no koj ho hais ib daim khi hais tias yog kuv qhia rau koj no mas. Koj xav kom zoo zoo na Huab, koj xav kom zoo zoo kawg li na. Vim hais tias yav tag los no ces koj hais tias kuv tus nyab qhia koj no yom, thawj thawj daim khi na, ces kuv pom ces kuv hais rau koj tias tsis yog tias kuv tsis mob siab os, kuv mob siab tshaj plaws li os, es kuv thiaj li sau ntawv nug koj hais tias kuv tus nyab yog tus twg no na. Kuv tus nyab yog tus twg, es kom koj muab qhia kuv saib, es koj qhia kiag kuv, kuv thiaj li paub no na yom. Ces koj kuj muab tsis tau kuv tus nyab ntawd los qhia kuv thiab. Koj hais hauv mas yeej yog ntag, yeej yog kiag tias 180 lab lawm ntag, tab sis mas koj hais tias yog kuv tus nyab hais no na. Koj tias yog kuv tus nyab hais no ces zaum no ces kuv xav paub tus nyab ntawd. Kuv tsis tau qhia koj, ho qhov es kuv pom daim khi ntawd ces kuv mob siab ceev ceev ces kuv mam li mus hais rau koj tias Huab, 180 lab yog kawg mas, yog kawg, tab sis koj puas kam qhia tias kuv tus nyab yog leej twg no? Koj twb tsis teb kuv na Huab na. Koj twb tsis teb kuv tias kuv tus nyab yog tus twg na, zaum no koj ho kwv hais tias yog kuv qhia koj xwb. Peb ua dab tsi nyob ntawm peb lub qhov ncauj, yog hais tias yam koj ua lawm koj lam tau lam hais ces kuv hais rau koj hais tias qhov ntawd ces nws tsis raug leej twg na, nws rov qab los raug rau yus thiab yus rov qab nrhiav kev npam los rau yus xwb yom. yus rov qab los nrhiav kev npam rau yus xwb na. Thiab Huab, koj hais rau kuv hais tias kuv thim lus no na yom, kuv thim lus es kuv tsis ua raws li cov lus cog no na, es seb kuv tau nrog koj cog lus dab tsi, es koj hais kom tau qhov lus ntawd na. Kuv twb tsis tau nrog koj hais ib lo lus khov khov hais tias wb cog lus li no li no no na. Koj tsis ntshai khaum tsis ntshai npam los kuv qhia li ntawd rau koj na. Wb twb tsis tau cog lus dab tsi na, koj pheej tias kuv thim lus kuv thim lus. Koj twb yog tus ntse ntsoov kuv nce tsheb, twb yog tus tsaws kuv cov khoom rau saum tsheb na, es koj pheej tias kuv thim lus kuv thim lus no mas. Kuv hais rau koj tias kuv tsis thim lus, kuv tsis paub tias kuv nrog koj tam nyas dab tsi los yog kuv nrog koj cog lus dab tsi no na. Es kuv thov kom koj los teb lo lus no na. Los teb lo lus no es hais rau kuv kiag os. Thiab koj hais tias kuv nim sau ntawv mas muab koj cem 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 cem, muab koj nplov tag lawm no na. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tau muab koj nplov na, koj yog tus muab kuv nplov ua ntej xwb. Muaj lub ntuj daim av nyob saud, kuv kam na, kuv kam tsa tes rau lub ntuj, kuv kam pe daim av na, seb koj puas lav pe xwb yom, seb koj puas lav pe xwb na. Vim tias kuv yog ib tug neeg me me, koj tau pab kuv lawm tiag, koj tau pab kuv lawm tiag tiag, tab sis ua li cas txog thaum kawg koj ho yog tus muab kuv hais loj tshaj plaws li na. Ces kuv hais rau koj tias tos koj chim siab los kuv yeej chim siab rau koj thiab os, vim hais tias koj yog tus muab kuv rhuav ua ntej ne, kuv tsis tau muab koj mus rhuav ua ntej ne. Huab wb ces yeej tsis muaj dab tsi li na, yeej tsis muaj dab tsi. Nej yuav sau ntawv cem los kav tsij yeej meem cem, yuav sau ntawv thuam kuv los kav tsij yeej meem thuam. Kuv twb tsis tau ua txhaum, kuv twb tsis tau ua txhaum rau Huab, tsis tau ua txhaum rau lub ntuj daim av. Txawm tias Huab yuav hais kuv npaum li twg los kuv yeej tsis tu siab tsis chim. Yeej tsis tu siab tsis chim rau Huab li na, vim hais tias yav tag los Huab twb tau pab kuv lawm tiag tiag. Tab mas Huab pheej hais tias kuv tej me khaub ncaws es Huab tau nrog kuv ntxhua, tej me khaub ncaws Huab tau nrog kuv ntxhua no ces kuv hais rau Huab na, Huab, koj los hnov los los thov zam txim ntau ntau ntawm koj thiab tsam ib ntsis koj hais tias kuv mom koj txheej no na yom. Koj ntxhua kuv khaub ncaws raws li kuv nco tau. Ib zaug yog thaum uas kuv mus ua nam es ntuj los los nag kuv cov khaub ncaws tsis tau qhuav es kuv hu xov tooj tias, koj pab ntxhua kuv cov khaub ncaws, kuv muab tsau xab npum lawm, muab tsau dej lawm. Koj ntxhua ib zaug thaum ntawd na. Ho ib zaug no ces yog thaum kuv mus nrog es tus phob es, tus phob los sis tus thaj nais qhuas nyob rau tom es Doo Phu Xim na. Ces kuv cov khaub ncaws tsis tau ntxhua li os, thaum kuv twb yuav los mus tsev no lawm ces kuv cov khaub ncaws tsis tau ntxhua ces kuv npaj ua peb ce los xwb ces zaum no ces kuv mus nyob tom ntev ntev tau ob as thiv ces kuv xav tias tej zaum tsam ib ntsis kuv cov khaub ncaws ho lam ua li cas ces kuv yeej tau hu xov tooj los rau Huab na. Kuv hais rau Huab hais tias, Huab, koj pab muab kuv cov khaub ncaws ntxhua no na. Ces Huab yeej tau ntxhua kuv cov khaub ncaws li ntawd lawm tiag tiag na. Es ntxhua ob zaug xwb. Ho yog hais tias hais txog ziab khaub ncaws no ces tej zaum ces nws yeej ziab thiab mas, nws yeej ziab khaub ncaws rau kuv mas. Txawm hais tias luag tej yuav cem kuv los kuv yeej tsis xav li cas li na, kuv yeej tsis xav li cas, kav tsij yeej meem cem ntag. Tsuas yog hais tias nej cem kuv es nej cem kuv rau nej tus YouTube es nej ho tau me ntsis me ntsis nyiaj los pab rau nej tsev neeg ces qhov no yog qhov kuv txaus siab, qhov no yog qhov kuv zoo siab rau ntawm kuv tus kheej hais tias txawm kuv pab tsis tau nej los nej sawv daws twb muab kuv coj mus hais ces twb pab tau los ntawm YouTube lawm. Qhov no yog yam kuv zoo siab ne kuv qhia rau nej sawv daws li ntawd na. Ho Huab hais tias kuv ho cem cem Meb lawm, kuv muab Meb lawv cem li ub li no no ces hu xov tooj mus rau Meb lawv seb kuv puas tau cem Meb lawv li cas na. Kuv puas tau cem Meb lawv li cas, puas tau hais Meb lawv dab tsi. Es Huab, koj twb yog ib tug neeg loj loj zoo tes zoo taw zoo nkauj, es kuv xav thov hais rau koj hais tias koj twb yeej mus muaj lub neej tshiab, es kom koj xob los hais ua dog ua dig rau kuv, koj thiab kuv wb na, nyob ua ke na. Koj hais tias koj hlub kuv no los kuv hais rau koj tias kuv yeej hlub koj tshaj plaws li thiab os, hlub tiag tiag li os. Koj hais tias koj hlub kuv npaum ub npaum no, tej kuv muaj mob ntawd koj yeej hlub kuv mas. Koj hais tias cas tsis cia kuv tuag, es kuv mob dab tsi es kuv ho tuag na, kuv hais rau koj. Yog hais tias kuv mob es kuv tuag lawm no ces qhov no ces kuj yog thiab mas, tab sis kuv twb tsis tau mob ne. Koj cem kuv ces Huab, kuv hais rau koj tias koj cem kuv los koj kav tsij yeej meem cem ntag, yeej meem cem ntag. Kuv twb pab tsis tau koj los kuv twb pab tau qhov tias koj muab kuv cem rau hauv YouTube, muab kuv cem rau ub rau no es koj tus YouTube thiaj li phaj, thiaj li tau AdSense twb tau nyiaj lawm. Ces qhov no ces yog qhov kuv zoo siab, kuv txaus siab rau kuv tus kheej, kuv txaus siab hais tias kuv pab tsis tau koj los kuv twb pab tau qhov uas koj tus YouTube phaj lawm, kuv zoo siab os. Kuv hais rau koj tias Tsis yog tias kuv chim es kuv los hais koj na, kuv zoo siab uas kuv pab tsis tau koj, tab sis txog hnub no es koj muab kuv hais li ub li no rau hauv koj tus YouTube, es koj tus YouTube ho phaj lawm, ho tau nyiaj tau AdSense tej ntawd lawm no ces qhov no ces zoo tshaj plaws lawm na, YouTube yuav kav koj mus ntev ntev, ces kav tsij rau rau siab hais. Tam sim no ces koj tseem chim chim rau kuv na yom, koj tseem chim chim rau kuv ces koj yuav hais li cas los kav tsij hais. Koj hais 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 kom koj tus YouTube nce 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 xwb los kuv haj yam zoo siab. Kuv haj yam zoo siab na, vim tias tus YouTube no no ces nws yuav pab rau koj mus ntev ntev, ces koj hais kuv los kuv tsis chim, txhua leej txhua tus hais kuv los kuv tsis xav li cas. Kav tsij hais ntag, hais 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 kom es nej tus YouTube nce ho tau me ntsis me ntsis dej siab los rau nej rau hauv lub vaj lub tsev xwb ces qhov no ces yog kuv pab tau nej lawm na. Nej yuav cem kuv yuav hais kuv tsis zoo los kuv yeej tsis xav li cas, tsis tu siab vim tias qhov kuv tsis tu siab no vim hais tias kuv yog tus neeg txhaum lawm ces nej yuav cem li cas ces nej cem xwb no na yom. Txawm hais tias Huab koj yuav hais kuv li cas los tau, kav tsij hais, hais rau koj tus YouTube. Kuv zoo siab hais tias tiam no es kuv pab tau rau koj tshooj YouTube nws tau lawm, nws phaj lawm raws li koj lub siab nyiam, raws li koj txoj kev uas koj nyiam ua YouTube uas yav tag los koj hais rau kuv tias thaum twg koj tus YouTube mam li tau nyiaj, thaum twg koj tus YouTube mam phaj AdSense no ces qhov no ces yog qhov kuv zoo siab lawm. Es tiam no kuv pab tsis tau koj dab tsi los kuv twb pab tau rau koj qhov ntawd lawm. Es txawm tias nej leej twg yuav hais kuv cem kuv npaum ub npaum no los kuv yeej tsis xav li cas thiab. Nej tus ntseeg kuv lawm los kuv nqa tes ua tsaug, tus tsis ntseeg kuv lawm los tsis ua li cas, tsuas yog hais tias nej ho caum caum saib saib kuv tus me ntxhais thiab saib kuv me muas lauj xwb. Thiab Huab, koj es muab kuv rhuav rau hauv YouTube na yom, koj muab kuv rhuav rau hauv YouTube, koj muab kuv hais rau hauv YouTube li cas koj ho tsis muab kuv hais thaum es wb nyob nram Meb lawm, koj ho tos ntshw koj los nram Meb lawm ces koj ho muab kuv coj los hais xwb. Es koj los mus rau pem tsev ces koj mam muab kuv coj los hais xwb no na yom, es kuv kuj tsis nkag siab na. Kuv kuj tsis nkag siab tias cas koj ho tsis kam hais nram Meb lawm thiab, nyob nram Meb lawm ces muab kuv rhuav kiag nrad thiab ces koj ho tsis kam ua li ntawd thiab no na. Koj thiab kuv wb twb tsis muaj kev chim thiab wb twb tsis tau sib cav sib ceg, wb twb tsis tau muaj teeb meem dab tsi me me li, es ua li cas koj ho muab kuv hais? Koj twb yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab yog neeg zoo, ua li cas koj ho los rhuav kuv los hais kuv? Txawm li cas los puas chawj, tsuas yog hais tias koj tau nyiaj rau koj tus kheej xwb ces qhov no ces zoo siab kawg los. Es cas kuv kuj xis xav txog tias cas thaum ntawd koj ho tsis muab kuv hais nram Meb lawm xwb es cas koj ho tos koj los txog tsev koj mam li los hais kuv pem tsev, es koj mam los muab kuv rhuav rau pem tsev no no mas. Es qhov no no ces kuv ntawm kuv tus kheej mas kuv xav li no, kuv xav hais tias tej zaum koj ntxub ntxaug kuv yom, koj ntxub ntxaug kuv, ib txwm wb nyob ua ke koj tsis nyiam kuv li os, tab sis mas kuv yog tus neeg ua tsis tau lawm ces kuv nplij koj xwb os. Ces koj los txog pem tsev na es cas koj ho los muab kuv hais ua lwj ua liam, es koj ho tsis hais lub sij hawm thaum nyob nram Meb lawm no mas, cas koj tsis hais wb lossis koj tsis rhuav kuv tim ntsej tim muag nram Meb lawm li, es cas koj ho muab kuv coj los hais pem tsev xwb no na. Es kuv xav paub hais tias qhov no no yog vim li cas? Yog hais tias koj yog ib tug neeg zoo tiag no ces tej zaum koj yuav tsis muab kuv rhuav yom. Yog kuv hais rau koj tias kuv phem phem los koj twb phem ib qho thiab, kuv zoo los koj yeej zoo ib qho thiab, kuv tsis qhuas tias kuv zoo os. Vim tias zaum no ces luag tej teb chaws tsis hais nyob rau qhov twg, lawv cem kuv phem lawm ces kuv phem kuv tes taw dab tuag, kuv phem ces lawv cem kuv los kuv tsis chim na, kuv tsis chim os. Muaj lub ntuj daim av nyob saud, xaiv yug tsis tau, kuv ho yug tau ua tus neeg me me lawm. Ho muaj lub ntuj daim av nyob saud, koj xaiv yug tau, koj xaiv tau tus uas zoo nkauj ntxiag. Tab sis ua li cas koj lub siab ho tsis zoo thiab, koj ho muab kuv rhuav? Kuv tsis chim rau koj, kuv qhia rau koj, yog tias kuv chim rau koj ces kuv muab koj hais ua ntej ob hnub es koj muab kuv hais hais ntawd los. Tab sis mas koj pheej hais tias kuv cem Meb lawm no ces qhov no ces yog qhov kuv thiaj li los teb koj daim clip no na. Kuv thiaj los teb koj daim clip no, koj yuav cem kuv yuav hais kuv cas tsis hais thaum wb nyob ua ke nrad es wb ob leeg nyob ua ke nrad tim ntsej tim muag es koj hais kiag to nab to tas kuv, koj yog ib tug neeg zoo tiag na, lub sij hawm kuv nyuaj siab na, kuv tias koj txhob muab kuv thaij os. Ua cas koj ho muab kuv thaij ua dog ua dig los mas, tej duab nyob koj lub xov tooj ko ces cog cov duab ua dog ua dig na ua lawm. Koj yog ib tug neeg zoo tiag mas koj tsis coj lub siab li ko na, qhia li ntawd rau koj. Yog tus neeg me, kuv yog tus neeg ruam, thiab kuv yog ib tug ntxhais ntsuag. Nej yuav cem kuv los kav tsij yeej meem cem ntag, kuv yeej tsis tu siab tsis chim rau nej na. Kav tsij cem rau nej tus YouTube, Ces qhov no ces yog qhov kuv zoo siab tias kuv pab tau nej lawm. Ces kuv kuj tsis muaj lus ntau ntau yuav los hais thiab yom. Kuv kuj tsis muaj lus ntau ntau yuav los hais rau nej txhua leej txhua tus sawv daws thiab es kuv los hais lus li no rau Huab xwb. Huab, koj los hnov lawm los kuv ho thov zam txim rau koj thiab na, uas kuv ho muab koj hais tshaj zog los yog kuv ho muab koj hais yam tsis zoo lawm los thov zam txim thiab. Vim hais tias koj thiab kuv wb no ces yeej twb tsis tau muaj lus chob lus chim dab tsi thiab kuv twb tsis tau cem koj, kuv tsis tau muab koj coj los rhuav. Koj yog tus muab kuv coj los rhuav ua ntej, koj yog tus los hais kuv ua ntej. Koj txhua yam no koj ua, koj muab kuv los rhuav ua ntej saum lub ntiaj teb YouTube no lawm na. Ces koj muab kuv ua kev khwv nyiaj rau koj tshooj YouTube thiab nej txhua leej txhua tus, nej tseem nej yuav coj kuv mus hais los kuv tsis xav li cas lawm na. Kuv twb xav hais tias kuv hais daim khi ntawd yog daim kawg es kuv tsis los teb nej lawm, tab sis mas zoo li nej pheej tseem tsis nkag siab, nej pheej tseem xav kom kuv los hais ntxiv na yom. Ces kuv thiaj li rov qab los tawm los hais dua na, rov qab los tawm los hais dua. Los thov nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho zam txim pub rau kuv thiab, rov qab txhawb txhawb nqa kuv thiab yom. Nej ib txhia nej tias nej tsis nkag siab qhov hais tias, qhov no ces kuv rov qab piav qhov nrad tuaj na, nej tsis nkag siab qhov hais tias ua li cas kuv twb mus nrog tus ntawd nyob lawm es ua li cas kuv ho tsis cia tus ntawd hais no na. Ces kuv hais rau nej hais tias yeej xav cia nws hais kawg os, tab sis mas Loos twb tuaj pem zos no ua ntej lawm ces yus kuj los pem tsev no thiab yus txhob ua nyuaj nyuaj rau lawv thiab. Nej hais tias yog kuv tiv thaiv Loos lawm no na yom, ces kuv hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kuv yeej tsis tau tiv thaiv Loos na, Loos wb yeej tsis sib paub dab tsi, kuv yeej tsis tau tiv thaiv Loos li os. Txawm hais tias Loos nyob ntawd los kuv yeej hais kiag rau sawv daws paub tias kuv yog tus neeg zoo li cas, thiab Loos wb yeej tsis tau sib nyiam, yeej tsis tau sib hlub li es kom nej nkag siab li ntawd. Ho qhov es Huab pheej hais tias Huab nim tsis pom kuv nce tsheb los li no ces kuv lav rau lub ntuj daim av tias Huab, koj yog ib tug neeg loj, kuv los yog ib tug neeg loj lawm, koj twb ntse ntsoov kuv los es koj tseem txog hnub no es koj tseem muab kuv rhuav rau hauv koj tshooj YouTube thiab no na yom. Ces qhov no ces yog koj rov qab rhuav koj xwb na. Koj tib neeg cem cem kuv txaus lawm ces kuv tu siab txaus thiab kuv zoo siab txaus uas kuv twb pab tau rau lawv cov YouTube uas tau nyiaj lawm thiab na. Ces kuv kuj zoo siab rau kuv tus kheej, txawm tias tiam no kuv pab tsis tau nej txhua leej txhua tus los kuv twb pab tau nej muab kuv coj mus hais hauv YouTube es twb tau me ntsis me ntsis lus, yuav ntsev yuav peeb nua yuav me ntsis roj coj los noj lawm na yom. Ces kuv kuj zoo siab kawg lawm. Zoo siab kawg lawm na, es Huab koj los hnov no los ho txhob xav li cas thiab ho txhob tu siab rau kuv thiab yom. Es peb mam li sib ntsib dua tsoom phooj ywg, es ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus uas nej txhawb txhawb nqa kuv yom. Nej txhawb txhawb nqa kuv es tsis muaj nej ces yeej tsis muaj kuv, muaj kuv es thiaj li muaj nej, thiab twb yog muaj nej txhua leej txhua tus ho txhawb txhawb nqa thiab ho muab kuv hais li ub li no ces txog hnub no ces kuv ho hais tau Loos thiab nej ho muab kuv, nej yws me ntsis lawm los kuv tsis chim, kuv tsis tu siab, kuv tsis xav li cas na. Es ua tsaug rau nej sawv daws tseem los saib kuv daim clip video nyob rau tam sim no. Txawm hais tias kuv daim clip no es kuv yuav hais tsis tshua laj iab es hais npaum li cas nej pheej tsis nkag siab no ces muaj sij hawm no ces kuv mam los piav zoo rau nej mloog na. Es piav zoo rau nej mloog os. Thiab daim clip no ces tsuas yog kuv los hais qhov hais tias kuv twb tsis tau muab Huab nplov, Huab muab kuv nplov xwb no na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua.